Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insya Allah di pagi hari ini kita teruskan membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunan Ibni Majah, sunnah-sunnah atau hadis-hadis Nabi SAW yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Ibnu Majah, anak si Majah. Nama yang betul sebenarnya Abu Abdullah Muhammad bin Yazid. Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi ta'ala alaih. Kitab kita ini kitab yang besar dalam hadis. Masuk daripada kutubus sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatu Kutubil Hadis. Ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab. Ya, dan mereka kata ibu atau induk segala kitab hadis, Ummahatu Kutubil Hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Jadi yang ke-6, tengok Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibnu Majah. Kalau kamu dengar itu hadis diriwayatkan Ibnu Majah, inilah kitabnya. Dan bacaannya Ibnu Majah. Ya, ada orang saya dengar dia kata Ibnu Majah, bukan Majah, Majah. Tidak ada sabtu dekat jimnya, Ibnu Majah. Ya, barakallahu fikum dia. Ya, Ibnu Majah. Tuan-tuan puas sekalian, Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Adapun yang 4 lagi, Bukhari, Muslim yang sahih, adapun yang 4 lagi Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah, ada yang sahih dan ada yang dhaif, ada campuran. Seorang alim besar dia pisahkan yang sahih daripada Ibnu Majah dan yang dhaif daripada Ibnu Majah. Masya-Allah, orang alim besar untuk menyenangkan kita. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, sahih Sunan Ibnu Majah, dhaif Sunan Ibnu Majah. Saudara-saudara kita di Indonesia, mereka terjemahkan, tapi yang sahih saja. Dan sebenarnya mereka mendahului kita untuk menterjemah kitab-kitab turas, kitab lama. Sahih Sunan Ibni Majah mereka terjemahkan. Yang dhaif lain. InsyaAllah dua-dua kita baca. Maka siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Ibni Majah, yang sahih saja. Buku 3, juzuk yang ketiga lah. Juzuk yang ketiga.
muka surat 73, betul ya, 73 yang Rumi. Ya, tajuknya orang yang mengempalkan kepalanya. Paham tak kita tengok? Contoh begini, biar orang yang mendengarkan hadis Nabi, biarpun kita sudah beberapa kali mengerjakan haji, ada lagi yang tak pernah kita dengar dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga terasa Allah kalau pergi lagi sekali lagi saya akan buat macam ini. Ini kelebihan orang yang membaca hadis-hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu kita perlu dengarkan hadis-hadis Nabi. Sama ada orang yang nak pergi haji, alhamdulillah lagi bagus. Ya, orang yang sudah berbalik mengerjakan haji pun elok didengar juga. Apalagi orang yang hendak pergi lagi, Masya Allah. Banyak hadis-hadis Nabi SAW yang kita dengar yang tak pernah kita buat ataupun tak pernah kita dengar pun. Tuan-tuan puas sekalian. Barakallah. Ini katanya orang yang mengempalkan kepala. Rupanya Nabi SAW sebelum dia berniat itu, dia sikat rambut dia dan diletakkan sesuatu untuk supaya rambut itu jangan kusut masai. Ya, orang Arab disebut sommal. Sommal itu sebangsa habagam, atau pada masa kita ini pakai apa? Pakai minyak rambut. Jadi minyak rambut itu dia melekat rambut itu tidaklah kusut masai kan, Masya Allah. Rupanya itu daripada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang kita pakai minyak wangi saja sebelum berniat itu. Tapi ada satu lagi, ya, sapukan minyak yang boleh menjadikan rambut tidak kusut masai, dia tetap terus macam dia apa? Orang sini dia katalah orang dikempalkan rambut itu sehingga dia tidak berpisah, tidak dia kusut masai. Masya Allah, ada dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barakallahu fikum, barakallahu. Jadi mungkin pada masa kini pakai minyak rambut yang kental itu supaya menjadikan rambut itu melekat. Barakallahu fikum. Tuan-tuan sekalian, muka surat berapa? 73. Ya, saya ada bawa satu kitab lagi dan nampaknya ini kitab yang baru pada malam ini, sebab ya, ada satu kitab namanya Syarah Sunan Ibni Majah Al-Musamma Mursida Dawil Hija wal Haja ila Sunan Ibni Majah wal Qaul Al-Muqtafa ala Sunanil Mustafa. Dibuatkan seorang alim besar, semoga dia dirahmati Allah, Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi Al-Uthuri Al-Harari Al-Qurri Al-Buwaiti. Masya Allah, orang alim besar, tuan-tuan puas sekalian, ulama mutaakhirin. Ya, dan dia berpulang ke rahmatullah waktu Covid itu, dan dia sebenarnya tinggal di Makkah biarpun dia orang Ethiopia. Ya, dan dikebumikan di Ma'la, perkuburan orang Islam di Makkatul Mukarramah. Pada pagi ini kita baca Al-Mujallad As-Samin Ashar, ya, juzuk yang ke-18. Masya Allah. Ya, kita baru juzuk 3 tapi dia sudah juzuk yang ke-18. Hari pagi ini kita baca juzuk yang ke-18. Mudah-mudahan diraya diberkati Tuhan sehingga satu hari nanti kita boleh khatamkan Sunan Ibni Majah ini. Kamu kata amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. InsyaAllah, ya Allah panjangkan umur kami untuk buat taat kepadamu. Sebaik-baik kamu ialah yang panjang umurnya dan baik amalnya. Dan satu amalan yang sangat baik sekali, menuntut ilmu. Masuk daripada amalan yang paling dia disukai oleh Allah dan Rasulnya, menuntut ilmu dan mengajarkan ilmu. Barakallahu fiik. Baik, tuan-tuan sekalian, kita masih lagi manasik. Ya, haji dan umrah disebut namanya manasik. Manasik haji, manasik umrah. Karena nusuk ini ya asal-asalnya adalah penyembelihan. Inna salati, doa iftitah itu, tengok kita baca sama. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sekali lagi kita baca. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, Allah, sesungguhnya salatku, wa nusuki, dan sembelihanku. Sembelih, tuan-tuan puas sekalian, boleh diartikan dengan nusuk itu sembelihanku, dan atau disebut ibadatku. Orang kafir dulu apabila dia menyembelih karena berhala, tapi kita menyembelih karena Allah. Sesungguhnya salatku,
dan nusukku, sembelihanku atau ibadatku, wa mahyaya, hidupku, dan mamati dan hidupku dan matiku lillahi rabbil alamin, semua kepadamu ya Tuhan. Kita baca sama, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tapi kalau amalan haji dan umrah disebut namanya manasik. Manasik haji, manasik umrah. Tuan-tuan puas sekalian ya. Manasik haji, manasik umrah. Kamu mau pergi mana? Katanya kami ada ya kursus manasik. Tidak paham dah. Kursus manasik katanya. Ada manasik. Manasik itu ialah ya sama ada haji atau umrah. Boleh tuan-tuan sekalian, jangan lupa ya zikir yang paling bagus bagi orang yang mengerjakan haji atau mengerjakan umrah ialah baca talbiyah. Syiarul haji, wa tanda seorang itu mengerjakan haji dan umrah, dia akan berbaca talbiyah. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Satu hari nanti Allah izinkanlah kami pergi ya. Saya baca kami ikutan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Ya Rabbi karim. Baik tuan-tuan puas sekalian, orang yang mengerjakan haji bukan haji saja, haji dan umrah. Dan wajib kita mengerjakan sekali. Satu kali mengerjakan haji dan satu kali mengerjakan umrah. Ya, rukun Islam salah satu daripadanya mengerjakan haji bagi orang yang sanggup. Boleh tuan-tuan puas sekalian. Tapi sebenarnya bukan haji saja, haji dan umrah. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Kamu sempurnakan haji dan umrah. Artinya haji dan umrah. Ini kelebihan orang mengerjakan haji. Kalau dia mengerjakan haji, boleh dah dibuat bersama dengan umrah. Tapi orang mengerjakan umrah saja. Selesai umrah tapi haji tidak. Tapi tuan-tuan pas sekalian, hebatnya Rasulullah SAW. Ya, selepas dia dilantik menjadi Rasul, menjadi Nabi, dia hanya mengerjakan haji satu kali saja mengerjakan haji. Dan juga disebut namanya Hajjatul Wada, haji selamat tinggal. Karena waktu wukuf di padang Arafah ini Nabi SAW bersabda, sabda Nabi, kamu ambil daripada aku manasik haji kamu, khudhu anni manasikakum. Mungkin tahun depan aku tidak bersama dengan kamu lagi. Oh, seolah-olah dia mengucapkan selamat tinggal. Dan betul yang disangkakan atau diperkirakan oleh Rasulullah SAW, maka disebut dan namanya Hajjatul Wada. Tuan-tuan puas sekalian, orang mengerjakan haji ini ya ada 3 cara. Tengok, Nabi dalam dia mengerjakan haji itu dia bahagikan, dia jadikan 3 kumpulan. Satu, haji ifrad. Dia datang dengan niat haji. Haji terus, haji saja. Tuan-tuan, nanti selepas haji buat apa? Buat umrah. Ada tuan-tuan puas sekalian mengerjakan umrah sahaja. Nanti selepas daripada umrah baru buat haji. Tengok, oh Masya Allah. Ada namanya haji kiran. Itulah haji, itulah umrah. Oh, luar biasa ini tuan-tuan. Kita pergi, ya, kamu buat niat apa? Dia kata niat haji lah. Niat haji bagus lah. Nanti selepas haji kamu buat umrah lah. Saya katanya, ya saya mau buat umrah dulu. Sila, ya dia niat umrah dulu. Selepas nanti habis umrahnya, nanti waktu sebelum wukuf di Arafah dia berniat haji. Ada pula, itulah haji, itulah umrah. Dia tuan-tuan puas sekalian. Boleh? Yang mengerjakan haji saja dia kata nawaitul hajja wa haramtu bihi. Kita baca sama. Nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala. Si haji aku mengerjakan haji dan ihram aku dengannya. Dia haram bagiku, pantang larangnya. Ada 13. Masya-Allah. Kalau dia mengerjakan umrah dulu, ya dia kata nawaitul umrata. Kita baca sama. Nawaitul umrata wa haramtu biha lillahi ta'ala. Umrah dulu, selepas itu buat haji. Tuan-tuan sekalian, ada
itulah haji, itulah umrah. Ya, sengaja aku mengerjakan haji dan umrah dan ihram aku dengan keduanya. Nawaitul hajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala. Sengaja aku mengerjakan haji dan umrah dan ihram aku bagi keduanya karena Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puas, ulama-ulama buat cara berniatnya begitu. Kalau kita tidak pada masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, labbaik Allahumma bihajjin. Ya, dia bertalbiyah dengan berniat mengerjakan haji. Labbaik Allahumma bi umrah, dengan niat umrah. Ada satu lagi, labbaik Allahumma bi hajjin wa umrah. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, selepas berniat baca talbiyah. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Tuan-tuan sekalian, kalau dia mengerjakan haji ifrad, haji dulu baru umrah, tidak ada kenandang. Tapi kalau dia mengerjakan umrah dulu baru haji, namanya haji tamattu, senang, dan kena seekor kambing. Kalau dia niatkan itulah haji, itulah umrah, namanya haji apa? Haji qiran. Boleh tuan-tuan sekalian, Masya Allah, orang yang pergi mengerjakan haji, ya maka dia mesti paham perkara-perkara ini. Tuan-tuan sekalian, maka ditanya orang, Nabi ini mengerjakan haji apa? Haji ifrad kah, haji tamattu kah, haji qiran? Bagaimana? Tuan-tuan puas sekalian, ya, dikatakan Nabi SAW asal-asalnya mengerjakan haji ifrad. Ya, sengaja aku mengerjakan haji dan ihram aku dengannya itu, dan sahabat pun semuanya mula-mulanya begitu. Tuan-tuan puas sekalian. Tetapi akhir-akhirnya dikatakan Nabi niatkan dia dengan tambah dengan niat umrah. Maka banyak ulama mengatakan bahawa Nabi SAW mula-mula niat haji ifrad. Kemudian lepas itu Nabi tambahkan dengan umrah, maka jadilah hajinya haji qiran. Boleh tuan-tuan sekalian? Itulah haji dan itulah umrah. Barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Baik, insyaallah. Sekarang baru kita paham nanti ada yang terdapat dalam hadis ini. Orang yang mengempalkan kepalanya. Kalau dalam kitab asal ini, babun man labbada ra'sahu. Orang yang, bahasa kitanya apa ni? Ya, taruh sesuatu. Ya, taruh sesuatu dekat rambut itu supaya rambut itu jangan kusut masai. Biar dia kempal, biar dia jadi tidak berpisah ya. Bagaimana? Ya, barakallahu fiikum, masyaallah. Ada pernah buat kah? Sekali lagi kalau kita mengerjakan haji atau mengerjakan kita buat ini. Ya, sebelum kita berniat taruh sesuatu dekat kepala itu. Kalau orang Arab dikata sommal, sebangsa yang boleh melekat. Ada orang dia taruh madu. Taruh madu di rambut itu, maka jadi apa? Maka dia akan jadi melekat itu. Oh, Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fiik. Ya, ajaib ini. Ya. Baik, tuan-tuan puas sekalian, kita baca. An Hafsah zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam ummul mukminin, ya qalat, qultu ya Rasulullah, ma sya'nun nasi hallu wa lam tahilla anta min umratika. Qala inni labbattu ra'si wa qallattu hadiyi wala ahillu hatta anhara. Itu hadisnya. Ringkas saja, tapi banyak faedah ilmu yang dapat daripada hadis ini. Kalau diterjemahkan senang saja, dari Hafsah. Siapa Hafsah? Ummul Mukminin kan? Hafsah binti Umar. Barakallahu fiikum, masyaallah. Hafsah binti Umar, Ummul Mukminin, salah seorang daripada istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu kita semua. Istri Nabi itu ibu kita, ibu saya dan ibu kamu semua. Ummul Mukminin. Saya orang beriman. Yang di hadapan saya semua orang beriman. Maka istri-istri Nabi itu adalah ibu kita semua. Penghormatan kepada mereka. Ya. An-Nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Nabi itu lebih didahulukan daripada diri mereka. Ya. Bagi orang beriman itu Nabi didahulukan. Ya. Wa azwajuhu ummahatuhum. Dan istri-istrinya itu adalah ibu mereka. Barakallahu fiik.
Ya, daripada Hafsah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, aku bertanya wahai Rasulullah, Hafsah binti Umar. Allah ya. Perempuan dia bertanya, lagi senang kan dia istri Nabi maka dia bertanya lah. Dan dia ikut mengerjakan haji bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahun yang ke-10 Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan haji. Tahun yang ke-10 di akhir hayatnya, masyaallah. Tentu hari yang ke-10 mengerjakan haji bulan apa? Bulan Zulhijjah kan? Bulan Zulhijjah. Selepas bulan Zulhijjah bulan apa? Zulqa'dah. Selepas Zulqa'dah Muharram. Selepas Muharram apa? Safar. Selepas Safar apa? Rabiul Awal. Rabiul Awal pun Nabi kembali ke rahmatullah. Allah. 12 Rabiul Awal. Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Taib daripada Hafsah istri Nabi sallallahu alaihi wasallam dia berkata, aku bertanya wahai Rasulullah, mengapa orang-orang sudah bertahallul sampai di Mina ini tuan-tuan puas sekalian. Katanya orang sudah bertahallul ya Rasulullah, sedangkan engkau nampaknya belum juga bertahallul. Ya tuan-tuan sampai di Mina, ya selepas melontar jamrah bercukur tuan-tuan puas sekalian, maka bertahallul. Tahallul awal namanya. Tahallul ya tidak ada pantang larang lagi. Kalau tahallul awal itu melainkan masalah suami istri, ya. Ya. Karena katanya sedangkan engkau belum juga bertahallul daripada umrahmu. Tuan-tuan bos sekalian, Nabi mengerjakan umrah, kamu mengerjakan haji. Tuan-tuan bos sekalian, itu yang dikatakan tadi haji qiran. Itulah haji, itulah umrah. Beliau pun menjawab, sesungguhnya aku menyempalkan kepalaku. Waktu aku sebelum berniat umrah itu daripada Bir Ali, aku kempalkan kepalaku, aku taruh padanya sesuatu yang menjadikan rambutku tidak kusut masai. Dan menggantungkan hewan berkurbanku. Nabi bawa unta untuk dikorbankan. Dalam orang kalau dikorbankan di Mina itu karena mengerjakan haji disebut namanya hadiyu. Tuan-tuan puas sekalian, orang mengerja bawa unta, ya tuan-tuan sekalian, mereka gantungkan di lehernya tanda. Ada dikatakan diletakkan sesuatu. Biasanya mereka gantungkan sandal, terompah dekat lehernya. Ini menunjukkan bahawa unta ini akan disembelih di Mina. Jadi kalau dia hilang umpamanya, ya orang tahu, oh ini rupanya unta yang sudah diniatkan untuk dibawa ke Mina untuk dikorbankan di sana. Maka aku tidak akan bertahallul sebelum kusembelih hewan korbanku. Jadi tuan-tuan sekalian, Nabi SAW tidak bertahallul melainkan selepas dia sembelih korbannya di Mina. Berapa ekor? 100 ekor kan, Masya Allah. 100 ekor unta. Kalau di masjid kita ini penuh ini, Masya Allah. 100 ekor unta, Masya Allah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kalau pada masa ini seekor unta katanya lebih kurang 10.000. 10.000 Masya Allah. Saya dengar begitu, 10.000. Kalau 100 ekor unta berapa? Ya, 10.000 kah 1.000? 10.000 kali 100 berapa? 100.000 ya. Barakallahu fiik. 10.000, 100.000, 1 juta. Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Ya, luar biasa orang yang hidup pada masa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sembelih dengan tangannya berapa ekor? 63 ekor. Oh Masya Allah, 63 ekor. Dan yang bakinya disembelih siapa? Ya, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Tengok tuan-tuan puas sekalian, Masya Allah. Kita nak sembelih seekor unta pun susah. Ya, Nabi sembelih berapa? 100 ekor unta. Di mana dia dibuat korban itu? Di Mina. Barakallahu fikum. Jadi selepas berkorban itu baru Nabi SAW bertahallul. Baik, kita baca dalam syarahnya. Siapa tadi rawi hadis kita ini? Hafsah binti Umar. Wa bi sanadil muttasil ila Imam Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah. Kata Ibnu Majah, hadis ini diberitahu kepada kami Abu Bakar ibn Abi Syaibah, wala hadatsana Abu Usama, ya, an Abdullah ibn Umar, ya, an Abdullah ibn Umar an Nafi' an ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Hafsata
Ibnu Umar dia berkata bahawa Hafsah kakaknya, isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada 6 orang sanadnya tadi, dan hadis ini hadis yang sahih. Ya, maka Hafsah binti Umar, adik-beradik dengan rawi hadis kita ini Abdullah ibn Umar, dia kata, ya Rasulullah, ya Rasulullah, ya, katanya orang semua sudah tahallul, tapi engkau ya Rasulullah belum lagi tahallul daripada ihrammu di Mina itu. Ya, ya, engkau belum lagi tahallul, masih lagi berpakaian umrah itu, dengan ihram. Maka katanya, kenapa begitu? Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya. Maka Nabi SAW ya bersabda, ya, dia kata daripada umrah, karena ya, banyak ulama mengatakan bahawa Nabi SAW sebenarnya mengerjakan haji dan umrah sama, itu qarin, ya. Maka dia kata, tuan-tuan puan sekalian, ya, kenapa engkau belum lagi tahallul daripada umrah? Bukan karena dia haji dan umrah di Mina itu, tuan-tuan puan sekalian. Maka jawab Nabi SAW, sebenarnya katanya, aku berniat, sabda Nabi, inni labbattu ra'si, aku telah mengempalkan kepalaku, rambutku itu aku taruh padanya supaya dia jangan kusut masai. Tuan-tuan puan sekalian, dikata ini labbattu ra'si, labbattu itu ya aku rapatkan kepalaku, ya, rambutnya setengah atas setengahnya, ya, seperti ditaruh padanya seperti ya, gam, seperti pelikat itu. Ya, talbid ayaj'ala fi syai'un liyaltasiqa bihi, letakkan sesuatu padanya supaya dia melekat. Tuan-tuan puan sekalian, ada orang dia taruh apa? Ya, minyak rambut. Minyak rambut. Boleh sebelum kita mengerjakan berniat haji atau umrah itu, taruh minyak rambut dengan kepala, di atas kepala kita, itu rambut itu, supaya dia jangan ya kusut masai, jangan dia ya berpisah, dia terus macam melekat itu. Barakallahu fikum. Barakallah. Ada orang dia taruh itu apa? Ya, apa saya katakan tadi? Madu. Insya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Kalau tak madu bagaimana? Memang dia melekat ring dekat kepala. Barakallahu. Itu masalahnya nanti datang nyamuk, itu datangnya semut. Barakallahu. Boleh tuan-tuan sekalian, ala kulli hal, insyaallah kalau kita nanti pergi mengerjakan haji atau mengerjakan umrah, kita taruh sesuatu di kepala kita supaya dia tidak kusut masai. Ya, boleh tuan-tuan sekalian. Ya. Dalam kitab Al-Aun dia kata talbid itu mengepalkan kepala. Dia kata an yaj'alal muhrimu fi ra'sihi samawan aw ghairahu. Seorang yang dalam ihram itu sebelum berniat dia letakkan di kepalanya sesuatu yang boleh melekat. Ya. Tak tahulah tuan-tuan puan, orang adat kena ailik. Ya. Supaya rambutnya melekat setengahnya dengan setengahnya, maka dia tidak bercerai, ya, ataupun tidak kena dengan ya bubar, ya, debu, supaya jangan nampak kusut masai, dan begitu juga supaya jangan datang ya kutu. Apalagi katanya orang yang berniat daripada awal, kan, untuk makluman kita, kalau ihram panjang itu daripada Syawal dia sudah berniat. Ya, niat haji. Nawaitullah, kita baca sama, nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Bulan Syawal dia sudah berniat mengerjakan haji. Allah, Syawal dia terpaksa dia jaga pantang larang. Syawal, kemudian Zulqa'dah 2 bulan. Zulhijjah, 10 Zulhijjah itu barulah dia tahallul awal itu, Allah. Ya, 2 bulan lebih, 2 bulan 10 hari. Masya-Allah, tuan-tuan puan sekalian. Dan ada orang yang boleh buat begitu. Orang kita tadi 1 minggu pun dia sudah susah itu. Semuanya haji tamattu.
Ya 1 minggu bolehlah, kalau sampai 2 minggu Allah tak boleh tahan katanya. Barakallahu fiik. Tapi mereka Masya Allah 2 bulan dengan pakaian ihram begitu, ke mana-mana dia pakai, macam itulah keadaannya. Dan mereka itu sabar tuan-tuan puas sekalian. Barakallahu fiik. Ya, jadi kalau dia buat sesuatu dekat kepalanya tadi itu dan dia mengempal, ya tuan-tuan puas sekalian, dia tidak kusut masai. Ya, Masya Allah. Hebatnya apa yang datang daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam beritahu satu lagi, itu cerita ya tentang rambutnya di kepalanya. Ini katanya, aku buat tanda kepada kurban yang aku bawa. Falatu hadiyi. Aku gantungkan sesuatu dekat tengkuk daripada korban yang aku bawa itu. Hadiyun namanya. Taklid itu menggantungkan sesuatu pada leher binatang kurban itu, supaya orang tahu bahawa binatang ini akan disembelih di Mina untuk dijadikan korban. Sallallahu alaihi wasallam, mereka ya Rasulullah, ya. Maka aku tidak tahallul, sehinggalah aku sembelih kurbanku. Nanti di Mina selepas aku sembelih, ya maka barulah aku akan boleh aku tahallul, sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau begitu diambil daripada hadis ini, ya kalau orang yang mengerjakan haji atau umrah, maka hendaklah dia buat talbid tadi, mengempalkan rambut, oleskan ataupun sapukan di rambutnya, di kepalanya, sesuatu yang menjadikan rambut itu melekat. Ya. Adapun taklid, digantungkan sesuatu. Kalau kamu bawa korban seperti pada masa Nabi, dia bawa daripada Madinah, digantungkan dekat lehernya sesuatu tanda bahawa itu akan dikorbankan di Mina. Biasanya orang tu taruh terompa ke kasut ke, ya tuan-tuan, pesandal ke, letakkan dekat lehernya, maka orang dah tahu. Mana tahu kalau dia hilang, ya ada orang nampak, oh ini adalah binatang yang akan dibawa ke Mina untuk disembelih, maka mudah-mudahan sampai ke Mina. Boleh tuan-tuan sekalian, kita teruskan lagi. An bin Umar radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhillu mulabbadan. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata, sahabat yang masyhur siapa? Abdullah ibni Umar. Aku mendengar Rasulullah SAW mengeraskan suaranya dalam talbiyah sambil mengempalkan kepalanya. Ya, dikatakan dia dengar Nabi SAW tidak berniat itu. Nabi SAW berniat karena dia dari Madinah, maka miqatnya di mana? Di Bir Ali atau Zulhulaifah. Oh Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian, dia dengar Nabi SAW berniat itu dengan mulak badan, rambutnya sudah dikepalkan tadi, dan Nabi SAW bertalbiyah. Kita baca sama, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika laka. Sebab itu kalau sudah berniat nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, terus baca talbiyah. Ya, pada masa Nabi, tuan-tuan puan sekalian, ya, mereka tidak kata nawaitul hajjah, tapi labbaik Allahumma bihajjin. Ya, tuan-tuan, orang kita kalau sebut begitu dia tidak faham. Ya, sebab itulah ulama-ulama mereka ubah suai, mereka kata Allah Ta'ala, ya nawaitul hajja wa haramtu bihi lillahi ta'ala, labbaik Allahumma bihajjin. Kita baca sama, labbaik Allahumma bihajjin, ya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sina Ibnu Umar dia kata, aku dengar Nabi berniat untuk mengerjakan haji itu, dan rambutnya dia kepalkan, dia taruh padanya, dia sapukan padanya sesuatu yang menjadikan rambut itu tidak kusut masai, dia melekat. Barakallahu fikum.
Masya Allah tuan-tuan, kita pernah pergi mengerjakan umrah, ya ada hamba Allah dia taruh ya madu, dia sapukan, oh Masya Allah itu rambutnya itu tidak kusut masai. Barakallahu fiik. Ya, barangkali pada masa kita ini taruh ya minyak rambut. Nah, kalau pada masa Nabi disebut namanya sommak, sesuatu yang melekatkan, menjadikan rambut itu melekat. Tengok tuan-tuan, insyaAllah kalau diizinkan Tuhan kita pergi, kita buat ini sebagaimana yang dibuat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan sekalian, kita sembelih, kita teruskan lagi penyembelihan. Nah, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam banyak bawa apa? Bawa kurbannya. Ya, kurban. Berapa ekor tadi? 100 ekor. Kalau yang dibawa di mana-mana kita sebut namanya udhiyah. Tapi kalau yang dibawa ke Mekah dan disembelih di Mina itu disebut namanya hadiyu. Ya, wala tahliku ru'usakum hatta yablughal hadiyu mahillah. Jangan kamu yang cukur rambut kamu sehingga sampai binatang ya itu ke tempatnya. Di mana? Di Mina. Jadi Nabi SAW dia sembelih dulu sembelihannya, barulah dia bercukur. Ya, barakallah. Dan kita contohlah Rasulullah SAW. Tuan-tuan puas sekalian, Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, Mina kulluha manharun wa kullu fajati Makkah tariqun wa manharun wa kullu arafata mauqifun wa kullu muzdalifati mauqifun. Ini hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa ini Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia mengerjakan haji satu kali saja, tapi macam-macam keluar hadisnya tentang yang berhubungan dengan haji. Boleh dikatakan tidak ada yang tinggal. Ya. Dari mana Nabi SAW tahu ini semua dan bagaimana boleh keluar daripada mulut yang mulia itu? Hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam daripada Jabir. Jabir mana ini? Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Mina seluruhnya adalah tempat penyembelihan. Tuan-tuan puas sekalian, kita nak berkorban, kita mengerjakan haji itu sampai di Mina. Di Mina kita sembelih apa? Ya, korban itu. Masya Allah. Tuan-tuan puas sekalian. Kalau pada masa dahulu, saya ingat lagi, kalau tahun 70-an itu di mana-mana kita boleh sembelih. Di mana-mana. Ada orang sembelih kambing itu di sini. Mana-mana dekat kemahnya saja, di belakang kemah itu. Tuan-tuan apa sekalian, di mana-mana di Mina itu, Masya Allah. Jadi akhirnya banyaklah ya perut itu, karena perut biasanya orang-orang kita tak ambil itu, maka ya Mina itu nampak tidak begitu teratur. Maka kerajaan Arab Saudi dia buat satu penyembelihan. Ya, satu tempat semua orang yang hendak menyembelih korban sembelih di situ. Jadi bersihlah Mina tu kan. Kalau tidak di mana-mana orang berkorban. Siapa yang berkorban atau menyembelih di luar daripada kawasan yang telah disediakan itu, maka dia kena denda. Semua orang takut. Oleh tuan-tuan sekalian, Masya Allah, tuan-tuan. Ya. Maka sabda Nabi SAW katanya Mina seluruhnya adalah tempat penyembelihan. Sembelih di Mina. Lihat tuan-tuan sekalian, ya. Dan seluruh pelosok ya kota Mekah adalah jalan dalam tempat untuk penyembelihan. Kalau kita nak keluar daripada Mina itu ke Mekah daripada jalan mana-mana pun boleh. Dan kalau masih di Mina lagi boleh sembelih di situ. Seluruh Arafah adalah tempat wukuf. Pada Arafah itu ada sempadan dia. Kalau kita masuk ke Arafah itu ada pintu gerbang, hudud Arafat, ya, hudud sempadan Arafah di mana-mana. Jadi Nabi SAW dia wukuf di kaki Jabal Rahmah. Di kaki Jabal Rahmah. Tengok Jabal Rahmah itu di atas, itu dia di kaki, bukan di atas Jabal Rahmah. Karena ada jemaah haji kalau hari wukuf itu dia mau naik ke Jabal Rahmah. Sehingga banyak yang cedera, tuan-tuan puas sekali. Ramai orang nak naik. Sedangkan Nabi tak naik pun.
dia dibawa di kaki Jabal Rahmah. Maka sabda Nabi, ini tempat wukuf, tapi semua padang Arafah boleh wukuf padanya. Tengok Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi tak perlu dah pergi ke Jabal Rahmah. Sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, seluruh Arafah adalah tempat wukuf dan seluruh Muzdalifah. Kita perlu di Muzdalifah bermalam. Malam 10 Zulhijjah adalah tempat wukuf, tempat untuk bermalam itu di Muzdalifah. Ya, semua tidak perlu di tempat yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bermalam, karena dikatakan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bermalam di satu tempat namanya Masy'aril Haram, dekat masjid itu, masjid Mina yang disebut namanya Masjid Al-Haif, ya Al-Haif ya masjid. Faiza afattum min arafatin fadhkurullaha indal masy'aril haram. Kamu lalu daripada Arafah, maka kamu berzikirlah mengingat Tuhan di Masy'aril Haram. Mana Masy'aril Haram? Di Muzdalifah. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan sekalian, kita tengok apa kata orang alim ini. Wa bisanadil muttasilila Imam Ibnu Majah rahmatullahi alaihi. Tajuknya ialah babu zabahi, menyembelih binatang sembelihan atau kurban. Haddatsana Ali bin Muhammadin wa Amr bin Abdullah qala haddatsana Waqi' haddatsana Usama ibn Zaidin an Ata'in an Jabirin radhiyallahu Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu. Ingat lagi Jabir, makanan yang sedikit cukup untuk semua orang. Siapa? Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dia menceritakan hadis ini, mengeluarkan hadis ini. Ada 5 orang dan hadis ini hadis yang sahih karena rijaluhu thiqatun asbat, yang meriwayatkan sanadnya tadi semuanya cukup syarat. Berkata Jabir radhiyallahu anhu, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Muna kulluha manharun." Mina itu semuanya boleh sembelih. Ya, itu tempat untuk menyembelih korban, itu hadiyu namanya, ya. Sebenarnya kurban, tapi karena dia dibawa ke Makkah, ya, ke Mina untuk dalam mengerjakan haji itu, maka disebut namanya hadiah. Ya. Setiap tempat yang ada di Mina itu sah padanya berkorban padanya. Ya, hadis muttafaqun alaih. Wah, di mana Mina itu di mana-mana boleh sembelih. Walakin yang paling afdal kita sembelih pada tempat yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyembelih korbannya. Barakallahu. Wa man harun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam inda jamratil ula allati tali masjid Mina. Katanya sebenarnya Nabi berkorban itu 100 ekor itu Nabi sembelih dekat dengan jamratul ula. Oh, masya Allah. Tuan-tuan kan jamrah itu kan ada 3 kan, jamratul ula, sekarang disebut jamratul sughra, jamratul wusta, dan jamratul aqabah, sekarang disebut namanya jamratul kubra. Rupanya Nabi SAW berkorban itu menyembelih sembelihannya dekat jamratul ula yang dekat dengan masjid Mina, masjid Haif. Boleh tuan-tuan pas sekalian? Ya, masjid Haif kah di Mina? Bukan, ya. Betul ya, barakallahu fiik, ya, dekat masjid Mina. Dan katanya sempadan Mina ini daripada wadi Muhassir kepada Aqabah, daripada pangkal itu ada sempadan Muzdalifah katanya sampai ke Jamratul Aqabah. Lepas Jamratul Aqabah itu bukan lagi Mina, ya, Jamratul Aqabah kira sempadan lah. Barakallahu fiikum. Semua apa namanya, ya, jalan-jalan yang keluar daripada Muzdalifah untuk pergi ke Makkah, mana-mana jalan pun kamu boleh. Tarik Makkah itu, ya, boleh keluar daripadanya. Ya, tidak mesti jalan yang tertentu, ya. Karena katanya ada namanya saniyatul kada, itu lebih afdal karena Nabi keluar daripadanya. Ya, keluar akan sampai ke hujun itu, ya, perkuburan Ma'lah. Itu yang paling bagus. Tapi kalau dari mana-mana keluar daripada Muzdalifah, daripada Mina untuk pergi ke Makkah, boleh saja. Ya. Tapi tuan-tuan sekalian, dan ya, di mana-mana pun kita boleh menyembelih di Mina, ya. Tuan-tuan sekalian, ya, ini katanya supaya jangan menyusahkan kepada jamaah haji. Ya, boleh sembelih binatang korban kamu di mana-mana, ya. Ya, barakallahu fiik. Ya, walau bagaimanapun di Mina ada lebih afdal. Kalau tidak di tanah haram itu semuanya ada boleh disembelih itu, ya.
Walau bagaimanapun di Mina lebih afdal, ya, dan yang paling afdalnya ya dekat Jamratul Ula. Ya. Karena itu situlah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyembelih ontanya, kurbannya. Berapa? 100 ekor onta. Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Bukan senang Nabi menyembelih 100 ekor onta. Masya Allah. Nabi sembelih berapa? 63 ekor. Kemudian tuan-tuan sekalian dikatakan selepas sembelih Nabi, siapa nak ambillah. Oh, Masya Allah. Ya. Oh, Masya Allah, tuan-tuan sekalian, semua orang bergembira. Makan apa? Makan unta. Ya, ya. Dan ya hari 10, hari 11, 12, 13 mereka jemur itu unta itu tadi, potong-potong buat, ya, diletakkan dekat batu-batu itu supaya dia kering. Ya, sebab itu disebut namanya hari tasyrik, hari menjemur, ya, korban. Allah. Katanya kalau musim panas boleh letakkan dekat batu-batu itu dia akan kering. Ya, kalau pada ada orang lain pula dia apa? Dia gantungkan. Dia apa? Orang kita sebut apa? Dendeng. Ya, dipotong-potong itu onta, daging onta itu dibuat nipis dan dia jemur. Ya, hari tasyrik. Dan kita tidak boleh berpuasa 11, 12, 13. Ini sabda Nabi, beritahu kepada semua orang, dihantar sahabat-sahabat untuk memberitahu. Hari tasyrik itu hari makan dan minum dan zikrullah. Ya, sebab itu kalau hari raya Idul Adha, hari 10 tidak boleh berpuasa. Hari raya, hari 11, 12, 13. Tuan-tuan puas sekalian, itu hari tasyrik, hari dan di mana-mana. Walau bagaimanapun hukum Nabi itu di bawah kaki Jabal Rahmah itu, di kaki Jabal Rahmah, dan semua Muzdalifah itu boleh bermalam padanya. Walau bagaimanapun dekat Masy'aril Haram itu lebih ya bagus karena di situ Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bermalam. Tuan-tuan puas sekalian, kita teruskan lagi, mungkin boleh lagi. Katanya mendahulukan suatu rukun haji daripada rukun yang lainnya. Ada dalam hadis Nabi, ada satu orang dia bercukur dulu, baru menyembelih. Ada orang menyembelih dulu, ada orang dia melontar dulu. Semua sabda Nabi boleh. Okay, tuan-tuan puas sekalian. Sebenarnya ya, ada 3 perkara yang perlu kita buat apabila sampai di Mina. Ya. Yang pertama melontar jamratul aqabah. Tuan-tuan puas sekalian, yang keduanya kita menyembelih korban. Yang ketiganya bercukur atau bergunting. Tuan-tuan puas sekalian, mana yang didahulukan? Semuanya boleh. Ya, ada satu orang dia datang, dia melontar jamrah dulu dan ini yang biasa. Kemudian dia bercukur. Bagus, tuan-tuan puas sekalian, boleh. Ada orang dia tidak sampai di Mina dia cukur dulu. Dia cukur dulu. Ini yang orang kita jemaah haji dia heran. Katanya kamu bercukur baru melontar lagi. Boleh? Lontar, cukur dulu baru melontar. Tuan-tuan puas sekalian, ada orang sampai di Mina dia sembelih dulu baru dia belum melontar. Boleh saja, semua boleh sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita baca. An bin Abbas radhiyallahu anhu maqal masu ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amman qaddama syai'an qabla syai'in illa yulqi bi yadihi kiltaihi ma la haraj. Ya. Ya, tuan-tuan puas sekalian, kita baca terjemahannya. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sahabat yang masyhur, ia berkata, tidaklah Rasulullah SAW ditanya tentang orang yang mendahulukan sesuatu dari rukun haji sebelum mengerjakan rukun yang lainnya, kecuali beliau akan menggerakkan kedua tangannya sambil bersabda, tidak mengapa, sabda Nabi SAW. Tentu pas sekalian daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sanadnya ada 5 orang. Habis sanadil muttasil la Imam Ibni Majah rahmatullahi ta'ala alaihi qala hadatsana Ali bin Muhammad qala hadatsana Sufyan bin Uyainah ya an Ayyub an Ikrimah an Ibni Abbas radhiyallahu anhu. Ceritanya begini tuan-tuan puas sekalian, Nabi ditanya, ya tuan-tuan puas sekalian, biar kita sampai di Mina ini ada 3 perkara yang perlu kita buat. Pertama melontar jamrah Aqabah, yang keduanya bercukur, dan yang ketiganya menyembelih kurban.
tuan-tuan puas sekalian, maka mana didahulukan boleh, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu orang dia kata, ya Rasulullah, aku sembelih sebelum aku melontar. Sampai saja di Mina dia menyembelih korbannya. Bagaimana? Aku kena dam kau? Maka Nabi isyaratkan dengan tangannya bahawa boleh saja, tidak ada dosa padanya, tidak ada dam. Tuan-tuan puas sekalian, ada pun satu orang didahulukan yang lain pula. Tuan-tuan, ada 3 perkara tadi. Yang pertama melontar, yang kedua bercukur. Saya bercukur dulu, baru pergi melontar. Boleh sabda Nabi. Saya menyembelih dulu, baru pergi melontar. Bolehkah? Boleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu, yang 3 perkara yang perlu dibuat di Mina itu mana-mana boleh didahulukan. Halaqtu qabla an azbah. Katanya Rasulullah, aku sampai di Mina aku bercukur dulu. Kemudian baru aku pergi menyembelih korbanku. Sabda Nabi, boleh. Oh, Masya Allah. Boleh tuan-tuan sekalian? Jadi 3 perkara yang perlu dibuat di Mina, semuanya boleh didahulukan, boleh ditakhirkan. Yang pertama tadi apa? Melontar jamratul aqabah. Yang keduanya bercukur. Dan yang ketiganya menyembelih. Boleh tuan-tuan sekalian? Tapi biasa kita buat bagaimana? Buat seperti yang dibuat Nabi. Sampai di Mina, lontar jamrah dulu. Oh, Masya Allah. Kalau nak berkorban dulu, baru bercukur. Satu lagi, kemudian pergilah ke Makkah untuk tawaf. Kalau sudah sa'i. Kalau belum lagi sa'i, tawaf dan sa'i. Satu hari lagi kah? Tuan-tuan pas sekalian, Hani bin Abbas kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yus'alu yawma Mina fayaqulu la haraj fa atahu rajulun faqala halaqtu qabla an azbaha qala wala haraj qala ramaitu ba'da ma amsaitu qala la haraj. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada hari Mina ditanya, maka beliau menjawab, tidak mengapa. Didahulukan yang ini, bagaimana bolehkah? Tidak mengapa, la haraj. Maka seorang lelaki mendatangi beliau dan seraya bertanya, aku telah mencukur sebelum menyembelih. Sampai di Mina dia bercukur dulu, baru pergi berkorban. Ataupun sebelum dia pergi melontar jamrah, dia bercukur dulu, bergunting dulu. Oh, Masya Allah. Tapi belum tahallul lagi. 2 di antara 3 kan. Yang pertama kalau nama mazhab Syafi'i melontar jamrah. Yang keduanya bercukur atau bergunting. Yang ketiganya tawaf sa'i. Barakallahu fiik. Kalau 2 dibuat daripada 3, maka tahallul awal. Kalau buat semuanya, insyaAllah sudah tahallul tsani itu. Beliau pun menjawab, tidak mengapa. Lalu lelaki itu bertanya lagi, aku telah melontar setelah sore hari. Aku melontar bukan pagi-pagi itu, selepas dia tengah hari. Bagaimana sahkah? Sah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hadis lagi. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam su'ila amman dhahaba qabla an yahliqa aw halaqa qabla an yazba qala la haraj. Daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang hukum siapa saja yang menyembelih sebelum bercukur. Sampai di Mina dia pergi melontar jamrah, berkorban. Sebelum bercukur, kemudian dia bercukur, bolehkah? Dan ada pula mencukur dia sebelum dia menyembelih. Maka beliau menjawab, tidak mengapa. Barakallah. Satu hadis lagi. An Jabir bin Abdullah, sebenarnya sama saja kan tuan-tuan puan sekalian, cuma kita berulang-ulang itu. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Mina yauman nahri lin-nasi faja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah inni halaqtu qabla an azbaha qala la haraj thumma ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah inni nahartu qabla an armiya qala la haraj. Fama su'ila yawma idzin an syai'in quddima qabla syai'in illa qala la haraj. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk di hadapan orang-orang di Mina saat hari Aidil Adha. Selepas dari Nabi duduk di Mina, bersedia untuk menjawab soalan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya, selepas selesai urusan Nabi di Mina, maka dia duduk. Lalu seorang lelaki datang kepadanya seraya berkata, wahai Rasulullah, aku telah bercukur rambut sebelum menyembelih. Sampai di Mina dia bercukur, belum sembelih lagi. Ya, tuan-tuan pas sekalian, beliau bersabda, tidak mengapa. Kemudian datang lagi seorang lelaki lain dan dia berkata pula, wahai Rasulullah, aku telah menyembelih sebelum melontar jamrah. Ya, 3 perkara tadi. Dia pergi, ya, menyembelih dulu sebelum melontar jamrah. Beliau pun menjawab, tidak mengapa. Pada hari itu 3 perkara ini, ya, tidaklah beliau ditanya tentang mendahulukan sesuatu rukun haji yang itulah, tuan-tuan, melontar jamrah dengan, ya, bercukur dan juga dengan apa? Dengan menyembelih korban itu. Yang lainnya kecuali beliau akan menjawab, tidak mengapa. La haraj, tidak mengapa. Melontar jamrah pada hari tasyrik. Melontar jamrah pada hari tasyrik dari 11, 12, 13 insyaAllah kita akan baca nanti. Mudah-mudahan diberkati Tuhan. Ya Allah, izinkan kami pergi ziaratul haramain. Biar kami diizinkan untuk berziarah 2 tanah haram. 2 tanah haram mana? Makkah, ya, untuk mengerjakan haji atau umrah. Satu lagi tanah haram Madinah untuk ziarah Masjid Nabi SAW dan mengucapkan salam, salawat dan salam kepada Nabi SAW. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Boleh tuan-tuan sekalian, tadi belum kita baca lagi hadis Juwairiyah bintil Hadis yang sangat besar pahalanya. Amalun, ya, ajrun azim, amal yang sangat besar pahalanya. Kita baca sama. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi وزينة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزينة عرشي ومداد كلماتي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ربنا انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما نافعا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت ولي ومولاها اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه اللهم اجعل أول يوم هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ولم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. Kita baca doa ya Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kita baca doa yang sangat disukai Nabi, hadis diriwayatkan Anas bin Malik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Kita doakan Allah turunkan hujan. Allahumma asqinal ghaitha wa la taj'alna minal qanitin. Allahumma aghithna wala taj'alna minal qanitin. Allahumma asqinal ghaith. Ya Allah, turunkanlah kepada kami hujan, jangan jadikan kami orang yang putus asa. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma asqinal ghaitha wala taj'alna minal qanitin. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.